kan tlangtar kan i ṭhumhnak Baibal ca chimṭinak kan van nei ta rih hna lai. Zaangfah in ka hnu rak ka zul u law kuat khat Korin dal khat caang 18. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw kham lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Thla ka cam lai. Aw thiangmi ka Pa, na dawtmi hna he hmaiton tein vawlei ser hlan ah na rak timhciami Profet hna le na mi le hna hmangin bia in na rak phuan i a thlam in na langhter i tahchunhnak zong in na langhtermi kha a caan a tlin tikah misual khun an thahnak vailamtahnak ah na tlinternak kong ni na hmaiton tein na bia cawn khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min thangṭhat si ko seh. Aw Thiang Thlarau, na bia hngal kho dingin kan bawm law na bia ngaitu na dawtmi hna thinlung hi nangmah nih na bia caah timlam ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Nan sinah ka um khawhmi hi khuaruahhar thil bak a si. Lawmhnak zong ka nei i tutan i kan i tonmi nih hin sullam a ngei lai ti zong ruahchannak zumhnak ka nei. A hleikhun in ka lawmhnak cu kum khat ah voikhat Leicung dihlak Khrihfa hna nih zarhpini a si lo nain biakinn kan panh i kan i pumh tawnnak cu Mirang nih a min dawh ngai in an bunh i Good Friday. Laiholh ahcun Ningani ṭha. Theng te kan van i tonmi zong hi zeitluk in dah sullam a nei ti ka ruah. Nihin ah pakhat hmanh bau loin Khrih vailam i misual khamhnak kong fiang tein kan hna nih a theih lai i kan nunnak zong nih a cohlan lai a hngalh lai ti hi zumhnak ruahchannak ka ngei. Mai kan tlangtar a kal lengmangmi kha nan philh lai lo dah. Khrih vailam i misual khamhnak cu Pathian zungzal tinhmi a si. Vawlei le van a ser hlan hmanh ah Pathian thinlung i a rak um cangmi si. Cucu Khrihfa kan Baibal uk 60 le uk ruk i a tinhmi a kawltung bak zong a si. Adam sual i a tluk ni bak ah cu kong cu Pathian nih bia in a phuan i cu ni lila ahcun bia lawng si loin a thlam in a langhter ṭhan i Cu lawng si loin a caan a cat tikah a miphun hna Izipt sal kum 4 a tangmi hna Moses hmang in a hruai tikah Kanaan ram le Izipt ram karlak lam thlurpi a um ko na kal duh loin an kal bal lonak rili sen ah a kalter hna i cuka khuaruahhar khamhnak in Pathian nih tahchunhnak in a langhter. Nizan ah kan cawnmi vialte kha ruat hmanh u. Cuticun tlangtar hme paruknak zahan ah kan phan i vailamtahnak timi hi nihin ah kan biakinn ah kan duh zongah duh lo zongah kan mit he ai tong lengmang. lengmang mi cu khi vailamtahnak khi a lenglei zong a vailamtahnak tung a dir. Kan thlan hmun kan kal tikah thlan pakhat ah vailamtahnak um lonak thlan um lo. Cheukhat nih cun an ṭhi zong an i oih. Cheukhat nih cun an hnaton tiang ah an i ton. Mah hi vailamtahnak timi cross timi hi zeiset dah a rak si? Vawleicung tuanbia in kan van zoh i kan hmuhmi cu Jesuh chuah hlan kum 70 hrawng ah khan Mediterranean rili ah a ummi tikulh pakhat a min ah Crete tikulh an timi ah khua a sami Phoenicia timi phun nih an minung hawi nungtlak lo ah an ruahmi kha an tlaih hna i zaangfah zawn ruahnak um bak loin an kut le an ke ah thir in an rak khenh chihnak si. Mah kha Rom cozah nih BC 63 kum ah rallam a sial i cuka Kret tikulh i aa dinh tikah Phoenicia miphun nih an tuahmi kha a van hmuh tikah e zeiruang ah mah thil hi minung nih a minung hawi zaangfah zawn ruahnak um le vailam a tahmi a hmuh tikah zeiruang dah si a hal na Phoenicia miphun an lehnak cu kan miphun lakah hin misual um hna hlah seh ti kan duh ruang a si. Hiti kan tuahmi an hmuh tikah sualnak ka tuah ahcun khi bantukin an ka tuah ve lai ti an theih lai, an hmuh lai, an ṭih lai i sualnak tuah lonak ah hmang hna seh kan ti ruangah a si. Rom nih ai cucu ṭhat ṭung kai cawn ve lai a ti i Rom nih BC 60 hrawng aa cawn ve i Jerusalem khua kha a uk tikah mu 63 a uk kha mu philh hlah u. Atu Jerusalem khua khi BC 63 a Rom cozah nih a rak uk. Cuticun Roma cozah nih cun Pathian miphun hna sinah zeidah chim? Misual hna kha keimah ka kut ah nan ka pek cang lai. Nanmah nawl tein nan that ti lai lo, keimah kut ah nan ka pek lai. Cuticun Rom kut an phak tikah cun Rom nih cun zaangfah zawn ruahnak um bak loin vailamtahnak phun thum ah a rak thah lai. Jerusalem hau leng i a min ah Kalvari tlang an timi cu minung ruh in a khat i cucaah Matthai, Marka, Luka, Johan nih an pali tein ruh hmun the place of skull tiah an ti dih. Cuticun tlang kan van kawmnak conclusion kan tuahmi zeidah a si? Nan dihlak man ka zul hmanh u. Vailamtahnak timi cu misual khun thahnak a si. Cu cu si ko. Asiah cuka Jesuh cu an thah ve tikah Jesuh cu misual khun maw si ve? Cu biahalnak cu kan ton. Buddha bana cun aw si an ti. Muslim hna nih cun aw Jesuh vailam an tah lo. A vailam put a sawngtu pa Simon khan tahmi si. Kannih cu Kawlram minung kan si. Nihin ni tiang Kawlram Buddha bata nih an zomhtaih bikmi cu vailamtahnak. Cucaah Laitlang ah vailamtahnak cu an hrawh thluahmah ralkap nih. Misual thahnak pe si cu. Nan Jesuh zong a sual thah pen thah ko cu. Ziah misual cu nan zum. Phoenicia miphun le Rom miphun nih miṭha pakhat hmanh vailam an tah bal lo. Nan Jesuh zong miṭha si an tah hrimhrim lai lo. Buddha bada pawl nih an zomhtaih bikmi le an duh lo bikmi cu vailamtahnak ah Jesuh an tah dihmi kha. Cu ruangah cun nihin ah hin nang le kei kan i ton tikah Asia misual thahnak vailam ah Jesuh an thah ve tikah Jesuh misual maw si? Nizan ah kan hal nai si lo nan ti. Aw. Sia nan zumhmi a si, nan ṭanhmi a si. A si lo nan ti awk si ko. Asinain a si lo ti lawng a za lai lo. Zeitindah na hngalh? Zeitin nan hngalh? Misual a si lo si lo zeitin nan hngalh? Cu biahalnak um sila tin nan leh lai. Cucaah cun cu biahalnak kan leh khawh nakhnga zeidah herh hi zoh hmanh Good Friday ah thil umtuning kha kan cawn bak rak herh. Mai kong Laimi nih hin kan cawn ding cun kan cawng lo. Good Friday ni ah kan i pum i Jesuh thihnak kong cun chim ko. Asinain a cawn taktak in kan cawng bal lo. Tutan cu kan van a ṭha. Kei zong ka van a ṭha i nang zong na van a ṭha i a cawn bak in kan van cawng lai cu. Mah hi Jerusalem khua kha ka van suai ko i tihin Jerusalem khua hi vawleicung khua lakah khuaruahhar khua a rak sinak cu hau in kulhmi khua a si. Cucu Biakam Hlun zongah atu tiang a si ko. An kulhnak hi a sanlei an chimnak ah hin annih cu tong an rak hman. Hi pe hi an rak hman ko. Tong 12 a sang. Tong 12 cu pe zeizat si lai? A tlawm bik pe 18 in pe 20 karlak si. Cu tluk a sangmi hau in an kulh. Cu a san lei cu. Asile an kulhnak vampang kha zeitluk dah a chah? A chah lei kha cu pe 18 in maw pe 20 maw a sangmi ahcun a cungah chun zan hlan bakin rangleng a tli thluahmah lai. Ralvengtu rangleng a tli kai ti si. Van ruat hnu na khuaruah pe 18 a sangmi cungah chun zan hlan i rangleng a tlik khawhnak ding cu a chah lei kha a tlawm bik ah pe 12 a si hau. Ruat tu private inn a si lo dah kaw khua dah kaw si. Khua pakhat a simi pe 18 bak a sang i pe 12 bak a chahmi lungngan pipi thonmi an kulhmi khua si. Atu tiang ah khi a kalmi zong nan um lai. Atu ahcun kan phone ah Jerusalem khua kan hmuh lengmang. Atu tiang in cu kulhnak vampang cu a um ko rih. Cuticun nihin ni ah hin hiti ka van tuah tikah hin Jerusalem an kulhnak si. Mah hi an kulhnak ah hin kutka hi hmun 12 an on. Zeiruangah tiah cun Israel miphun 12 an si caah kutka kha 12 an on i nihin ah cun pahnih te lawng ka van on hi. Hi hika hi nichuahlei kutka, hika nitlaklei kutka si. Cuticun hi nichuahlei kutka hin lam kaupi a kal i hi lam hi Jericho pannak lam a si. Jerusalem khua in Jericho khua hi meng 18 ah um. Rome cozah nih chun zan hlan in rangleng a tliknak dingah lung a phahmi si. Ni 15 ni a Rome ka phak ahcun Khalio caan i Rom acozah nih lung le lung a senghnak ah zeidah a hman ti hi nihin ni ah engineering pawl nih an hngalh khawh rih lomi si. A cungah rangleng chunzan hlan i a tlik tikah lung kha cawl bak hlah seh tiah an sengh. Kha Rom cozah nih a rak tuah. Cucaah cun hi Jerusalem khua in meng 18 a hlatnak Jericho khua kalnak lampi cu a kal i hika hin lamṭe a um i mah hi lamṭe tu cu Jesuh nih mithi a thawhtermi pathum lakah pakhat a min Lazaruh a simi khua Bethany kalnak lam si. Cucaah cun Jericho kalnak le Bethany kalnak a karlak ah hin a min a ummi cu hi Jesuh an tlaihnak dum kha Gethsemane dum. Gethsemane dum kha kan um. Mah hi dum hi aho ta aho dum dah si nan thei maw? Pakhat tal theitu nan um maw? Nan um rua lo ti. Nan hei um lo zongah. Si, Pathian nih a ka dawt i Bible cu kei cu ka lo hma si i kum 54 Bible hi chun zan in ka zohmi si. Cu lawng salam Bible he ai pehtlaimi vialte a background la thei herhmi cu thei ding in ka cawng. Thiang Thlarau nih a ka bawmh. Fiang tein ka hngal. Cucaah hi study Bible ka tuahnak zong ah hin cu kong cu Laimi nih hngal hna seh ka ti caah study Bible timi cu ka tuah cu mu. Study Bible timi cu Laimi nih kan neih bal lo caah tlawmpal te a umtuning kha ka van chim ta lai. Zo hi mah hi Genesis timi hramthawknak kha si cu mu. Hi nan van hmuh ko lai hi. Hika ai rinmi a cung hi a Bible kha si cu a Pathian bia kha. Hi a rinmi tanglei hi zoh hmanh hi cheu thum i cheu hnih dengmang. Hi a tanglei hi zei? Cu cu dah study timi si cu. Cawnnak a cung bia kha a tangah a hrilhfiahnak a um. A cawnnak a um. Cucaah cun Study Bible timi cu cawnnak a ummi Bible, a hrilhfiah ai telmi Bible tinak si. Mah hi Laimi nih kan nei bal lo i Mirang Study Bible hi phun sarih kai chiah i ka zoh lengmang tikah ka thinlung a rak lutmi cu hi bantuk hi Lai holh in um seh law Laimi nih Bible an rel tikah an theihthiam lomi theihnak dingah zeitluk in dah a bawmh lai timi ka ruat tikah aw ka pa Lai holh in ka tuahter ko ka ti thla ka cam lengmang. Cuticun hi study Bible tuahnak hin kum nga ka caan ka pek i ka rak tuahnak a si. Cuticun Bible he ai pehtlaimi vialte cu theih awkah Pathian nih lam a ka hruai, ka cawn. Cucaah cu a sining taktak hi hngalh a hau i atu i kan van cawnmi hna hi zoh hmanh u law Jerusalem khua hau kutka bak hin lam a kal colh i Jericho hika Jericho cu meng 18 a um. Bethany cu meng hnih lawng si. Cuka Jericho kalnak lam le Bethany kalnak lam a karlak ah dum a um i cu dum cu a min ah Gethsemane dum Jesuh an tlaihnak kha. Mah hi dum hi mu a ngeitu pa cu Jesuh vailam an tah ni i a ruak la ding in ram uktu Pilat sin ah a va haltu pa kha a ho? Awe. Arimathea khuami Joseph mirum taktak Rom acozah zong nih a hmaizah bakmi mirum pa kha Jesuh ruak vailam cung i la ding i a haltu pa Joseph dum a si. Jesuh a nun lio ah khan a dum hi Jesuh le a lamkaltu caah an i dinhnak dingah a rak pek, a rak hlut, tawh a pek hna. Zeicah Jesuh kha mu a ba kho tuk i mibu pi nih an but lengmang rawl einak caan hmanh nei lo. A ba tuk caah i dinhnak caah tiin Joseph nih a dum kha tawh a rak pek hna i an i din tawn hna. Cucu Judah Iskariot nih caan rem ah a lak i tlangbawi sinah a va kal i Jesuh tlaihter nan duh ma? Nan duh ahcun mu fawi tein kan tlaihter hna lai. Zeicah a umnak ka theih. Hika dum ah an rak i dinh tawn caah a theih i a rak tlaihnak a si. Philh hlah. Thil sining hi Bible hi kan cawn vevek ahcun fiang tei thei ding cawng si. A fian khawh cu a fiang in thei si. Cuticun hau leng ah Jerusalem kulhnak hau leng ah Jesuh cu an tlaih i khika an tlaih ah khan hau leng in bia bia hei tin hei kalpi hna seh law vailam ah hei tah hna seh law vawlei cungah Khrihfa pakhat hmanh um lai lo. Khrihfabu zong um lai lo. Asinain inn a kan cawnmi cu zei? Hau leng ah an tlaih i asinain hau chung an luhpi. Hika an tlaih i hau chung an rak luhpi i Khuazei dah Jesuh kan kalpi ti ahcun hika ah inn nganpi a um i cuka ah cun Jesuh kha a tlaitu hna an kalpi. Zeitin nan theih nan ka ti si ahcun Bible nih a chim. A pal kho lomi Bible nih a chim. Cu kei cu Bible nih a chim ti lawng lawng i. Khuazei Bible ah chim? Nan Bible zoh Mathai 26 57 nak man zoh law. Kan dihlak in maw kan rel lai mi pakhat nih dah kan zapi ta a rel lai. Mathai dal 20 le dal ruknak caang 57 nak kha kan hmu dih maw? Kan hmuh dih ahcun kan dihlak hmunkhat te ah thang nawn rel to si mu. Khat, hnih, thum. Hmm. Hau leng ah an tlaihmi Jesuh kha hau chungah an luhpi i inn pakhat ah cu inn neitu cu a min ah hodah si kha Caiaphas. Zei ruangah dah Caiaphas sin ah an kalpi timi cu nan hngalhfian ding ah cun cu Caiaphas inn ah cun mibu pahnih an um. Pakhatnak phungbia cawnpiaktu saya, pahnihnak aho? Nan Bible kha zoh u. Aho? Upa hna a timi kha mah kha kha upa hna timi kha mu Sanhedrin an timi minung 70 an si i Pathian miphun pumpi cungah biaceihnak sang bik an bahu zung a zu khannak dah um ti lo a sang cem si thiri le nunri ah biakhiahnak a tuahtu an si cu minung 70 cu Jesuh an kalpinak Caiaphas inn ah hin an rak um cang chun ah thawng an i than dih cang Kha tuzan cu Jesuh kan tlaih cang lai i Caiaphas inn ah nan dihlak in rak um u kan ratpi lai tiah thawng an thanh dih cang. Zei ruang dah hi Caiaphas inn theng ah nan ti si ahcun Sanhedrin minung 70 hi mibu nih an thimmi hna si. Philh hlah u. Thimmi an si. An thim lai ah nomination pahnih an tuah. Phun hnih. Phunkhatnak cu kum 50 a tlingmi lawng nan thim lai. Zeitluk a fim zongah a thiam zongah kum 50 tling lomi nan thim kho lo. Pahnihnak ah kum 50 tlin zongah nupi a ngei lomi a ngah bak lo an ti. Kum 50 tling lai, nupi a ngei lai. Mah kha mi zapi nih an thim hna i an miphun pumpi cungah biaceihnak sang bik an si. Cutin kha minung 70 an thimmi hna i an president kha thim a si bal lo. An president cu tlangbawi lakah a sang bik tlangbawi sang bik kha an president a si zungzal. Cucaah Jesuh an tlaih lio i an president cu Caiaphas a si caah cuka ah an kalpinak a si. Zei ruang an kalpi? Kawl holh kan i hlan ahcun kan kan Laitlang ah Kawl holh kan kan chimmi cu taza cuai an timh. Cuai an timh. A sual maw sual lo? Minung 70 nih taza cuai an timh. Cuka hmun ah Jesuh an kalpi. Kha bia kan hal hna lai i hi Judah biaceihnak zung ah hin Jesuh kha a sualnak rak hmu hna seh law misual hei si seh law a sual rak hmu hna seh law zeitin nan tuah lai nan zum? Bible hi zeitluk in dah nan theih, zeitluk in dah nan leh la? Khrihfabu pakhat a simi nih cun mu Baibal kong kha kan theih hau. Laimi cu Khrihfabu hna hi fawi tete in kan dirh. Khrihfabu dirh cu fawite. Asinain mu a fawi bak lomi cu mu cu Khrihfabu cu Pathian biatak i hruai kha a fawi ti lo. Cu Pathian biatak a hruainak cu Laimi tampi nih an thei ti lo. Cucaah zeitindah kan i hruai? Pathian biatak si loin Laimi cu Khrihfabu zeidah an hruai? Lu hmuh zi in phunglam menmen in kan i hruai. Lu hmuh zi in kan i hruai. Hi Laimi kan rawhnak bik pakhat Pathian biatak hngal ṭung loin Khrihfabu dirh hna hi mu. Atu ram thum dak kan timi hna cun mu Khrihfa upa an thimmi hna hi biaknak minung zong an zoh lo tlawmpal te a van neih deuh ahcun automatic bak in Khrihfa upa an thim colh hna. Cucaah America hna khi zoh u Khrihfa upa hna khi mu hi ti timi an tam khawh ning cu nan nih zuru pite nan si ve maw ka thei lo. Khrihfa upa sibui hiti timi an tam khawh ning cu. Hi Judah biaceihnak zung ah hin Jesuh kha taza an cuai i a sualnak kha rak hmu hna sel cu vailam ah an tah hrimhrim lai lo. Rom acozah theih loin a thli thup in Jerusalem kulhnak hau khika hin an kalpi lai i lung in thi lakin an cheh lai. Vailam an tah hrimhrim lai lo. Zeiruang lung in an cheh lo? Zeiruang ah Judah biaceihnak zung Jesuh kha taza an cuai ko nain lung in an cheh lo. Hmm. Lungcheh khawhnak ding i a sualnak kha an hmu lo. Cucu ruahnak in maw kan chim? Bible kha zoh hmanh u. Mathai kha na, na Bible zoh ula a dalai khat ri 26 cang 59 in 60 e tiang kha an hmu hlei lo ti tiang kha rel u law. Kha tha te ngai si mu. Mathai dal 20 le dal ruk cang 59 in 60 e tiang a 60 a dihlak rel hau lo ti nak si cu. Kan hmu sin hmun khat te rel si khat nih thum. Kha kha zia kha hlei lo. Lih si loin a taktak in a sualnak an kawl i an hmuh lo hnuah zeitindah sualnak an kawl ṭhan a ti? Lih chimmi tehte. Jesuh cu aw lih tel lo biatak in an sual an kawl an hmu lo i cu hnu ah lih tal in kan hmu kho hnga maw an ti. Lih zong in a sual an kawl an hmu kho hlei lo. Cucaah ṭha tein thei. Zeiruang dah Jesuh hi kan zumh? Kei ten hai zeiruang dah Jesuh hi kum 18 ka si kum ah ka zumh? Nunpi ka nunpi ka thihpi lai. Zeiruangah? Judah biaceihnak zungah a sualnak an kawl i an hmu lo. Kha pakhatnak Judah Jews biaceihnak zung biaceihnak hi tu sia tawinak in a sual an kawl an hmu lo. Cu tikah Judah mi nih hin phung an nei. Sanhedrin nih phung an neihmi cu an biaceihnak zung i a sual an kawl le mah an hmuh lomi paoh cu zeitindah an tuah tawn ti ahcun khiangrang hi ko hi hi can hi an zung an chiah. Mah hi khiangrang hi a rangmi mu mah hi puan a rangmi hi hi kauh hrawng hi Hi chan hi an zung an chiah cang. A sual an kawl lengmang an hmuh lomi paoh cu kha a sualnak kan hmu ne lo an ti kha khiangrang kha a cal ah an men i khan an ṭem i cuticun kha khiangrang te khan a sualnak kan hmu lo tian ṭial i an zung in an chuahter i cucu mi nih an rak hmuh tikah ee kan biaceihtu hna nih a sualnak an hmuh lomi si aho hmanh nih sual an puh ngam ti lo. Jesuh zong kha kha khiangrang te kha a cal ah men i an biaceihnak zung i chuahter ding si. Zeicah lih hmanh in a sual an kawl in hmu lo. Ruat u. Chuahter ding si. An chuahter maw? Chuahter hlah. Chuahter ding a si ko nai chuahter lo cu zei? Ka biahalmi nan lung a piang maw? Lai holh a si hu mu. Sanhedrin minung 70 nih a sualnak an hmuh lomi paoh cu an cal khiangrang an men i an chuahter tawn. Jesuh zong kha sualnak an kawl lengmang an hmuh lo caah a cal khiangrang puanzar i chuahter ding a si. An chuahter maw? Chuahter lo. Cucu zei? Chuah ding a simi chuah lo cu zei? Hmm. Chuah ding a simi chuah lo cu zei? Mirang nih cross an timi sullam nan thei maw? Vailamtahnak sullam hei loin na thlan hna hi vailamtahnak in na hngahter sual lai maw? Vailamtah timi hi Mirang holh ah cross a si. Cross timi cu zei? Ai kalh. A tung a um i a phei. Jesuh cu chuah ding a si nain an chuah lo. Ai kalh. Cross a rai. Zeidah an tuah? An biaceihnak zung in Jesuh kha Jerusalem sang khat lei ah an kalpi i inn rang nganpi an kalpi ṭhan i kha anmah biaceihnak zung a sualnak an hmuh lo i a cal a puan rang te van khi chuah dingmi kha an chuah duh hlei lo i cu kha cu an Judah biaceihnak zung bakin hika zung pakhat an kalpi ṭhan i cucu a Bible kha van zoh u law Matthai dal 20 le dal 7 cang khat in cang hnihnak kha ma cang khat tiang maw kha man rel ko mu zangfahnak ten kha thang nawn in rel siseh law mu Matthai dal 20 le dal sarihnak. Kha Rom Rom biaceihnak zung ah an pek cang. Rom biaceihnak. Anmah Judah biaceihnak ah a sual an, an hmuh lo hnu ah Rom biaceihnak ah zeidah ruah an kalpi? Rom upadi an rak zoh i a sualnak an hmuh sual ahcun Rom nih vailam a tah lai. Kannih cu lungchehnak ding ah a sualnak kan hmu lo. Cucaah cu Rom cozah sin a kan pek lai an pek bak ko hi. Biaceihtu cu Pilate si. Pilate nih zei ruang ah dah ka sin an ratpi chim u a sual nan tinak kha an van chim an van chim i Pilate nih a cazi pawl cu ṭha tein ṭial u an ṭial. Rom upadi in ṭha tein Pilate nih zoh. A donghnak ah zei bia dah chim? Luka dal 23 caang linak kan dihlak in thang nawn in rel usih mu. Luka dal 23 caang linak kan hmuh si ahcun khat nih tup. Pilat nih cun tlangbawi upa pawl hna le mi zapi cu hi pa hi a sualnak zeihmanh ka hmu lo tiah a ti hna. Kha Judah biaceihnak zong a sualnak an hmu lo i Rom biaceihnak zong ah a sualnak an hmu hlei lo. A si ahcun zeiti tuah ding na si cang? Thlah ding. An thlah maw? Cucu zei? Cross. Ai kalh ṭhan ai. Vailam tah timi cu mu. Sahoi Cungtum nih Bible a lehmi a rak chuak te lai i Vailamtah timi pakhat hmanh a um ti lai lo. Sahoi Cungtum lehmi ahcun a dihlak in Mirang holh kha a hman lawlaw i cross a ti dih. Kei zong hi ka ti lai hlah maw ka ti nain Bible ka rak leh lio ah. Zeicah Mizo vialte nih khin Mirang holh i cross timi khan hman. Kannih cu kan rak hmang duh lo i vailamtahnak an ti. Vai pawl nih lam an rak tuah lio ah an tahnak an rak hmanmi te cu khi thil te kan rak tah khi ti khi an rak sok na. Mah kha kha an rak hman ko cu. Laimi kan pale nih. Aw, hi ruangah si hnga maw? Vailamtahnak kong kan theih ding zat kan theih lonak hna hi. Ni hin kan van a ṭha. Nannih cu ram thumnak ah Europe ah nan um. Nihin ah kanmah lakah hin Lai holh a thei lomi nan um. Nan van a ṭha kha holh an lehpiak hna kha. Hi Mirang nih cross an timi cu Lai holh ahcun ai kalh. A sualnak an hmuh lomi cu chuah ding a si nain an chuah lomi cu ai kalh. Misual vailam an tah ahcun zeihmanh ai kalh lo, a sual man an ti. A sual lomi kha an chuahter a si ahcun zeihmanh ai kalhtu um lo. Jesuh kong i ai kalhmi cu zei? A sualnak an hmu lo i chuah ding a simi kha an chuah duh hlei lo. Cu zei ruangah? Kha van zo rih usih zaangfahnak tein. Pilate nih Jesuh kha bia Jesuh kong i bia halmi cu Jesuh hi khuazei pengmi dah a si, khuazei myohnei dah a si timi kha a van hal hna i kha nan Bible kha ṭha tein zoh law zaangfahnak tein atu i Luka nan relmi kha Luka dal 23 mu a tang le cang linak kan rel si lo maw cang nganak khan rel hram van thok u law ṭha tein ngai u law cang sarih tiang kha rel u mu ha ngai sih a bia ruat pau sih khat hnih thum. A za. Kha kha mu nan relmi kha mu. Bible ram hmanthlak, Kanaan ram hmanthlak na hngalh fian lawnglawng ah na fiang lai. Cucaah cun ka van suai lawlaw ko lai mu. Kanaan ram hi Lairam bantuk a si. Zawlzat ten tin a um hi. Hika zawn bak ah hin Galilee tidil um lai hi he nai zawn lai. Cuan Jordan tiva a rak chuak colh lai i rili thi ah Dead Sea a lut lai. I hi Kanaan ram timi hi mu Rom acozah zong nih khan a uk tikah myone pathum ah a ṭhen. A cunglei cem myone hi a min ah Galilee kha Galilee myone Kawl holh ka hlan cu mu. A laifang hi Samaria myone Samaria. A tanglei hi Judea Judea myone myone pathum ah ṭhen. Kha Jerusalem timi cu hika zawn bak hin um lai hi hika hika zawn bak hin Jerusalem umnak si. Hi hin ai zawn lai. Hika Jerusalem cu um i Judea myone si. Cuticun hika Jerusalem i Pilate nih Jesuh kong ah a theihmi cu Jesuh hi Galilee mi maw si? Al hna. Aw an ti. Zeicah Jesuh cu zohhmanh u Galilee myone nih a khumhmi Nazareth khua si. Kan Nazareth cu um hi hi a khumh cang. Khakha Pilate nih a theih. A se Galilee mi maw si? Aw a si ahcun hi pa hi keimah nih a dongh tiangin a kong ka ruah phung si lo. Galilee myone chung a si ahcun Galilee oh ka ṭha pa um ve ko te. Kha ṭha te ngai law zoh hmanh mu. A sining taktak ahcun Pilate nih Jesuh kha ralbawipa kawh lai i Galilee a kuat ding si. Judea myone in Galilee myone Samaria an tan lai a kuat ding si. Asinain Pathian khuakhan hin an ruat maw? Kuat hau lo dingin Pathian nih zeidah tuah nan thei maw? Galilee oh ka ṭha pa kha Pathian nih cu ṭin in Jerusalem ah a rak kuat diam cang. Cucu pei atu nan relmi si cu. Bible ka lehmi ah hin mu biafang ka hmanmi pakhat cu Dr. Hre Kio nih Falam Bible a lehmi kha ka rel tikah hika zawn bia a hmanmi ka lung a tling tuk. Zeitin dah ti tiah cun cu lai fang ah cun Herod khal cu Jerusalem ah a rak um ngelcel a ti cu. A se. Hihi Falam lawng a si lo. Kanmah Thlantlang Halkha zong nih kan neih ve ko. Ngelcel ti hi. Cucaah atu nan relmi kha ka Bible lehmi ka rel lai mu rak ngai u. Jesuh cu Herod peng chungmi a si ti kha a hngalh le cangka Herod sinah a kuat colh. Cu caan ah Herod zong cu Jerusalem ah a rak um ngelcel. Rak um ngelcel hlah seh law Galileo ka ṭha pa kha Jerusalem khua ah hin rak um ngelcel hlah seh law Pilate nih a tuah dingmi cu Jesuh cu kilvennak tangah ralkap a kawh lai i escort a tuahter lai. Galilee a kuat lai. A phung si. Galilee mi pei Jesuh Jesuh cu Nazareth khua. Khuaruahhar Pathian rianṭuan cu Jesuh cu Jerusalem in Galilee a kuat hau lo dingin Pathian nih Galilee ka ṭha pa kha cu ṭin in Jerusalem a rak kuat i cucaah Baibal ah cu lio ah Herod zong cu Jerusalem ah a rak um ngelcel kuat hau lo dingin cucu Pilate nih a theih tikah ralkap pa kha kawi hei ra Jesuh hi him tein Pilate eh, Herod sin a kalpi kha hika Herod cu hika hin a rak um i Jerusalem sang khat ah Pilate nih a thei cu cun a biaceihnak bakin ralbawipa kilvennak tangah Herod sin a kuat. Hi Herod hi aho Herod dah si? Bethlehem caw in a chuah lio ah thah timtu pa Herod kha si hnga maw? Aho Herod dah si? Kha Herod kha si hnga maw? Si lo, zeitin dah an theih? Si lai na ti cang ti. Na ruahnak deuh in sim ti. Kha Herod kha si hnga maw? Bethlehem chuah in i a chuah lio i thah rak timtu Herod kha si hnga maw? Si lo, zeitin dah nan theih? A thi cang ti si ti nan theih. Zeitin dah cu khoi zei dah na hmuh? The Bible say. Cucaah cun mu Bible nih a ti. Nan ti lo kei cu ka zum hrimhrim lai lo. Kha Herod kha si maw? Nan ka si lo. Zeitin nan a theih? Bible nih a chim. Zeitin dah chim kha? Matthai dal nih kan rel tikah Pathian nih vancungmi kha thlah i Egypt ram ah a zammi Joseph le a nupi Mary le Jesuh sinah Joseph na nupi Mary le naute hi hruai law Judea ram ah kir. Zeicahtiah naute thah a timtu pa kha a thi cang. Cucaah cun Bethlehem caw in a chuah lio i thah a timtu pa Herod a thi cang. Asiah atu Herod khi ho Herod? Kha a chuah lio i thah a timtu pa Herod kha mu. Herod the Great an ti. A min ah Herod ngan si. Kha pa nih khan fapa pali a neih hna. Cu a fapa pali lakah a hniang bik hi a min ah Herod Antipas tiah min a bunh. Cuticun a tuanbia cu mu ṭha tein ngai hmanh u, a tuanbia aa dawh ning cu. Herod ngan nih a thih hlanah Rom siangpahrang sinah ca a ṭial i nawlnak a tuah. Cu zeidah ti ahcun ka nun chung bak ah hin ka fapa hniang Herod Antipas hi Galilee ram ah okaṭha nan chiah ahcun bawi ah nan chiah si ahcun hnangam tein thlan ah ka lut cang lai. Zaangfah in ka nawlnak hi rak ka ruah piak u ti nawlnak a tuah i cuticun Rom khualipi ah siangpahrang nih rian a ṭuanpi hawi cabinet pawl kha kawh hna i Herod nawlnak ca kha a rel i kha zeitin dah nan ruah ti ah Herod the Great hi Rom cozah ca thil lian ngan a tuahtu a si caah a nawlnak hi a hna kan tlakpi lai mu ti biasahnak an tuah i cuticun Herod cu caan kuat i Herod the Great na na cakuatmi kan hmuh ṭha tein kan ceih i biachahnak kan tuahmi cu na nawlnak bantukin kan hna tla i na fapa hniang Herod Antipas cu nangmah hrimhrim nih Galilee ram ah rak kalpi law bawiṭhutdan ah rak ṭhutter an ti. Aa lawmh khawh ning cu maw a lam lo lawng a si. Cuticun Jerusalem an amah kha Jerusalem um cu mu. A fapa cu special rangleng he a kalpi i Galilee ah okaṭha ṭhutdan ah bawi ṭhutdan ah a ṭhutter i cu tikah cun a pa Herod ngan nih bia a cahmi cu ka fahniang Rom acozah sinah ka nawlnak an hna a tla i ka thih hlan i ka mit hmuh bak ah bawi ṭhutdan in na ṭhut ka hmuhmi cu mu na pa he kai lawm tuk i cucaah na pa cu vawleicung phung in thlan ah ka kal cang lai ka hna ngam cang lai. Asinain philh hlah. Atu i na bawi ṭhutdan a umnak hmun ah hin mu a chuah lio ah thah ka rak timhmi pa ka thah khawh lomi pa kha hika hin a um ko ti ka theih. Ni nikhat cu kan Rom pathian Jupiter nih kha pa kha na hmai ah a ratter te lai mu. Rak tlolh bak hlah. Na rak thah lo si ahcun na bawi ṭhutdan hi an chuh te lai, a ti. Cuticun Herod ngan cu a kir i Galilee in Jerusalem ah a kir i Jerusalem in Jericho a inn ah a kal i Jericho ah Herod ngan cu a thi. Hihi tuanbia nih ṭha tein a ṭial i Bible pawng i tuanbia fel tein kei zong ka rel i ka cawng i fel tein ka hmuhmi a si. Cucaah cun Herod nih Jesuh a hmuh le cangka hika i aa hngilh cangmi, a philh cangmi kha ai hlau ciammam i, ee, hi pa hi ka pa Herod ngan nih bia a ka chahmi bak bero a ka vuihmi pa ka si. Atu cu ka pa bero vui bantukin kan Rom Pathian nih ka hmai ah a ratpi cang a van ti. Cu a hngalh le cangka cun Zeithla si lai mah hihi? A naam a tat cang. Ka pa kut in na luat nain a fapa hniang ka kut cun na luat ti lai lo. Na hngawng tannak ding vainam a har sual lai lo tiah tat cuahmah ko. Asinain zeitluk hmanh vainam cu har hmanh sehlaw cabuai ah chiah ta hau. Zeiruangah? Rom upadi nih cucu an nek a herh. Upadi tel loin amah duh paoh rian a ṭuan kho lo. Cu ruangah cun Jesuh cu Rom upadi in a zoh ta. A sual an rak tinak vialte kha an rak chim i Herod Antipas nih cun Rom upadi cu ṭha tein zoh tikah cun zeidah ruah ka pa kut in a luatmi pa hi a fapa hniang ka kut zong in a luat a hau lai ee. Zeicahtiah a sualnak ka hmuh ro. Zeitluk in ka vainam he hriam zongah a sualnak ka hmuh hlan ah ka that kho hlei lo. Hi pa Pathian hi ka Pathian nakin ngan dawh si ee. Cuticun a khuaruah a har tuk i ca a ṭial i a caṭialmi cu ramuktu Pilat ka sinah na rak thlahmi Jesuh hi ka hmuh. Ka pa Herod ngan nih bero a ka vuih bantukin thah ka duh i ka vainam zong hriam tein ka tat ko nain thlen khawh lomi Rom upadi kha ṭha tein ka zoh i hi pa hi Rom upadi in ka zoh tikah a sualnak ka hmu lo. Cucaah na sinah ka rak thlah ṭhan. Good Friday ah thil umtuning hi Bible in ṭha tein nan cawng bal maw? Mino hna, hi Europe ram in um lio ah hin mu, na umnak Europe ram hi zei bantuk dah si ti nan hngal maw? Nangmah na chan a si lo hmanh ah mu fa na ngeih na fa chan ahcun mu. Khrihfa zumhnak hin an kaltak men kho men dah kaw. Europe ram cu mu Khrihfa zumhnak a kaltaktu ram a si philh hlah u. America zong cu bantuk bak si. Kei cu ka ti tawnmi cu tutan nihin zong ka chim lai mu. Laimi hi kan sia fak tuk i kan ram a chia tuk i kan sia fak tuk i America ram zong kan herh, Europe ram zong kan herh, kan kal ding si ko ve. Cucu thisa caah a si ka ti. Pumsa caah. Asinain mu, ni nan ṭha te ngai u. America te hna, Europe te hna hi pumsan kan siafa tuk ca Laimi nih kan herh kan kal. Asinain thlarau thil ah cun mu Europe le America nak i ṭih a nungmi ram a um lo. Cu si nan hngal maw? Hi ka chimmi hi mu kei cu a taktak in ka tuah. Pathian thluachuahnak kan hmuh fa panga ka nei. Ramdang kal khawhnak phaisa zong hi kan nei dih. Sian ka fale panga hi pakhat hmanh ramdang ah kal ter ve lo kei cu. Europe ram kal zong ka siang lo. America ram kal zong ka siang lo. Zei ruangah thlarau kong ka ruah hin mu. Europe le America hi zumhnak fak taktak in a kaltaktu ram an si. Cu nun cu mino hna ni ni khat ah na si sual nak hnga lo nihin na cawnmi hi ṭha tein ruat. Ni na cawnmi ṭha tein ruat u. Mai fek tein na theihmi na tlaih si ahcun mu. Hi ram na um chungah hin Pathian thluachuahnak lei thluachuahnak nan hmu lai. Inn ṭha ṭha nan um ti ka hmuh. Nan motor ṭha ṭha hna ka hmuh. Asinain aw, hi thlarau biatak hi na hngalh lo sual a si ahcun mu, cu nih cun zungzal a mit lomi hell mei ah na nunnak an hruai si ahcun kei cu kan hngar bak hna lai lo. Hi ram nan um hi kan hngar hrimhrim hna lai lo. Asinain nihin i kan cawnmi biatak hi na nunnak nih a hngalh fial in aa tlaih si ahcun mu hngar na um bak. Taksa hi tluk ram ṭha nan um. Thlarau biatak nan hngalh chinchin a si ahcun kan hngar bak hna lai. Cucaah cun kan cawnmi hna hi ṭha tein ruat u mu. Kha Herod nih cun Jesuh cu a sualnak a hmuh lo ruangah a donghnak zeidah a chim? Herod sin, Pilat sinah a kuat ṭhan timi kha Baibal ah kan hmuh kha. A van kuat ṭhannak kha Luka dal 20 le dal thum Caang riatnak te kha van rel hmanh u. Te ti kha. Kha rel thluahmah ko zaangfahnak tein van pe thluahmah ko. Kha Pilate sinah khan a kuat ṭhan ko hi te hi. Zeiruangah mah nih a dong tiang bia chah lo, a ngam ti lo, a sualnak a hmu lo. Cu ruangah Herod sin a kuat ṭhan kha. Kha atu cu caang 13 khan 15 tiang van rel hmanh mu zaangfahnak tein caang 13 in 15 nak tiang van rel hnik u khat nih thum. Pilat nih tlangbawi upa pawl kha le hruaitu hna le mizapi kha a auh hna i, Hi pa hi ka sinah nan ratpi i mizapi kha a ping ah a hruai hna, nan ti. Atu cu amah kha nan hmaiah ka ther i thil ṭhalo a tuah tiah nan hmuhmi vialte kha pakhat hmanh a tuah tiah ka hmu kho lo. Herod zong nih a sualnak a hmu ve lo, cucaah ka sinah a rak thlah ṭhan. Hi pa nih hin thah awknak thil a tuahmi pakhat hmanh a um lo. Cucaah ka tuahter hna lai i ka thah lai tiah a ti. Ah, Bible nei lomi nan um caah mu. Caang 15 nak kha mi pakhat nih thang nawn in rel seh law tawite kha kan dihlak in hun zul tuah seh caang 15 nak kha. Hodah kan zapi ai rel lai? Herod zong nih a sualnak a hmu ve lo. Herod zong nih a sualnak a hmu ve lo. Cucaah ka sinah a rak thlah ṭhan. Cucaah ka sinah a rak thlah ṭhan za ko mu. A sullam nan hngal maw? Herod nih a sualnak hmu seh law hi pa hi ka sinah ra ti lai lo. An pa fa in tha an duh tukmi pi si cu. Zeiruang ah dah hi pa hi ka sinah rak thlah ṭhan Herod nih nan hngal maw? Zoh u, nina kut Faraday nih thil umtu ning hi zei. Biaceihnak pathum nih Jesuh cu a sualnak an kawl i pakhat hmanh nih a sualnak an hmu lo. Ka nuan man ka zul hmanh u. Ni nikhat ah biaceihnak pathum a lanmi cu vawlei cungah Jesuh lawnglawng a si. Ni ni khat si loin caan tampi ahcun mu biaceihnak pali panga tiang zong an lan ko lai. An tam tuk vawlei cungah. Asinain ni ni khat ah biaceihnak pathum a lanmi cu vawlei cungah Jesuh lawnglawng si. Zoh u hi. Judah biaceihnak a lan. Pilate biaceihnak a lan. Herod biaceihnak a lan. Cucaah ka chim tawnmi cu mu miphun dang nih Jesuh hi an zumh lo zongah Laimi nih cun kan zumh a herh ka ti tawn. A ruang cu Laimi timi kan miphun hi kan pipu hna chan ah Laimi nih lung pathum an tappi ah an bunh. Cu lung pathum an bunhmi cungah cun rawl, rawlbel an khin i an chuang. Laimi cu mu lung pathum bunhmi cung i rawl a chuang a eimi kan si. Jesuh kha ni nikhat bak ah biaceihnak lung pathum a lan i pakhat hmanh nih a sualnak an hmu lo. Cucaah cun Good Friday ni thil umtuning hna hi ṭha tein na cawn ahcun aw hitin maw si na hngalh fian lai i leicung ah ka nun chan cu Jesuh ka ca nunnak a petu la caah nun i si. Kei cu kan hnunglei kum 50 le kum nga hrawng han ka rak theih i kum 18 ka si kum ah Cucaah nihin ni tiang leicung i ka nun chan cu pakhat lawng si. Ka ca nunnak a petu Jesuh ca lawng ah ka nung lai. Nihin ah hin nannih zong nan hngalhfian ahcun cucaah kan hla kha Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, ka nunnak kha a dongh hlan tiangin. Vailamtahnak cu ka tlaih lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Tha tuk ti. Kha, tikhom hla hna nih kan hruai sehlaw kha kan hla te kha tutan kan crusade hla siseh ka ti i zaangfahnak tein A karlak i dinh can dong a si lai i dir buin kha hla kha van sa ta hna cu mu hla van kan hruai ta u law zaangfahnak tein. Kha kan dihlak in dir hna usih law. Thank. Ka tate cu van ka pe rih ko ne mu zaangfahnak ten. Nizaan i kan cawnmi Izipt ram ah kum zali sal an tan hnu i Moses hmang in hruai rili sen ah a liannganmi khamhnak an hmuh i an kal ah khan Sinai tlang hram an phan i Sinai tlang hram ah khan kum hnih le thla khat an um. Zeiruangah dah cu tluk tiangtiang a rauhter hna ti ahcun Pathian nih a miphun hna kha an zulh dingmi phung le lam nawlbia kha pek ta duh. Cuka i a pekmi pakhat cu nan Bible kha zoh u law Deuteronomy tiah kan theih kha mu. Kei cu nawl pek ṭhannak tiah sullam in ka leh khah. Deuteronomy dal 19 caang 15nak te kha Moses cauk a donghnak si ko khah. Deuteronomy dal 19 caang 15nak nan hmuh ahcun kan dihlak in hmunkhat te ah thangnawn in van rel ta hna usih. Khat, hnih, thum. Mi pakhatkhat cu ruahnak ṭhalo kongah siseh, nawlbuarnak a tuahmi he aa tlaimi sualnak kongah siseh, biahngaltu pakhat lawng cu a za lai lo. Biahngaltu pahnih maw pathum hna nih an chimnak lawngin sual puhnak cu fehter a si lai. Oh, Pathian nih a miphun hna sinah biahngaltu tehte witness tel loin bia nan chat hrim hrim lai lo. Mah kha Sinai tlang ah Pathian nih Moses sin a chimmi kha Jesuh zong nih a fehter bak. Jesuh nih a fehtermi kha van zoh ta hmanh u sih. Matthai dal 18. Matthai dal 18 cang 16nak nan hmuh sia chung rel si khat nih thum. Kha zohhmanh. Jesuh zong nih Sinai tlang ta kha a fehter confirm a tuah. Paul zong nih mah kha kha confirm a tuah ṭhan. Kuat hnih Korin Dal 13 caang khatnak Nan hmuh ahcun rel sih kual hnih Korin dal 13 caang khatnak khat nih thum. Kha. Vawlei cungah hin a dingmi biaceihnak cu biahngaltu tette an um tawn. Bianabia ah ka innpa nih rualuk nih ka phaisa fir tiah palik ah report a si ahcun palik rian cu ka fir le fir lo hlat-thlai ka si lo. An ra lai an ka tlaih lai thong an ka thlak ko lai. Biaceih ni a chuak lai i ka inn papa fir a ka puhtu kha an kawh lai i an chimter lai. Biaceihnak zung ah rualuk nih ka phaisa fir na timi cu sim hnik an ti lai a van chim ciammam i biaceihtu hna nih ai fir dawh ngai si ṭung e an van ti lai i a chim dih bak ah khan kha rualuk nang teh chim ne na fir maw ka van chim ve ciammam i mu an van ngaih tik ah fir dawh a si lo e an ti ṭha lai. Zeitindah biaceihtu nih bia an chah lai? Hmm? Fir in maw an chah lai, fir loin? Tehte vai kawl veve u an ti lai. Ka inn papa zong nih a fir a timi tehte a kawl lai. Kei nih ka fir lonak kong tehte ka kawl lai i tehte kha biaceihnak zung ah an chim cang lai. Cuka cun biaceihtu hna nih fir le fir lo kha fiang tein tehte bia an theih lai. Cucu atu kan relmi Bible ka si. Asiah Good Friday ni ah khan Jesuh nih tehte a nei maw? Nan thei maw? Nan cawng taktak maw? Ah, zoh si mu. Nan sinah Pathian nih a ka thlah. Kan theih ding hi fiang te theih herh. Cucaah Pathian nih ka thlah i Jesuh biahngaltu tehte tehte ti ko si mu. Pali. Good Friday ni ah khan Jesuh nih tehte pali rak nei cu. Bible hi ṭha tein cawng hmanh na hmuh lai. A tehte pakhatnak cu Matthai dal 20 le dal sarihnak caang linak ah khan a um ko lai. Sorry, caang li ka timi kha ka palh kho men. Caang thum khan ai thok kho men dah kaw. Mu ka ngaithiam mu. Oh, pathum in. Pathum si sorry kha ngaithiam mu. Pathum in. Pathum in nan rel lai i pali tiang si he mu. Pali tiang. Pathum pali rak si. Kha thang nawn in rel si mu. Nan Bible rel ning a thang lo tuk. Zeicah kanmah lak hin Bible a rel lomi an um i kha hna nih khan thei ve hna seh ti lungput kha siaherhnak he rel mu. Pathian nih thluachuah pek ko lai. Kha rel seh khat hnih thum. Sihmanhsehlaw annih nih cun an rak thawh i, Cucu kan zeidah a pawi? Nangmah nih na tuahnak in na tuah ko, tiah an leh. Jesuh a sual lonak kong Judah biaceihnak zung ah tehte va khangtu hi hodah a si? Amah rawitu Judas Iskariot. Ṭha tein ruat u. Tehte va khannak kha Judah biaceihnak zung bak ah a si. Bia lawng an maw tehte va khan? Jesuh sual lonak kha bia lawng an maw va chim? Si lo zei he? Fiang tein chim u bia hi zeitin ai ka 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 tar cang i ka hna hi ṭha lo i. Hmm. Jesuh a zuarnak phaisa he bia lawng si lo tette piahmi cu heu hi ka zuarnak phaisa ka heu. Jesuh a zuar lio ah khan zeizat ah dah zuar kha? 30 ah ti. A khirh lei ah teh zeidah dah khirh? 30. A fel khawh ning cu. Fangkhat hmanh a rak hmang lo. Kuak hna zu lo ma singa kuak cawk lak tal cun hmanh ne. 30 a lak i a 30 ning bak in a khirh ko. Kha tluk mi fel ti. Asinain a tang kha van rel hnik u. Caang nganak kha van rel hnik u. Kha Zeitindah a nunnak tlang a kom? Ṭha tein ruat u. Jesuh a sual lonak kong a kaa in a va chim lawng si lo. Jesuh a zuarnak man zong a va pek ko. Asinain Baibal nih a chimmi cu Judah Iskariot cu amah le amah hri in ai awk i a thi. Zungzal a mit lomi hell mei ah a kal. Jesuh a sual lo a ti nain hell ah a kal ṭhiamṭhiam. Ni nain Jesuh a sual lo na ti nain mu Judah Iskariot lam hin na zul kho men dah kaw. Tha dei ruat. Jesuh cu a sual lo a ti ko. Bia lawng si lo. Phaisa tiang va pek. An rak la duh ve lo cu kha phaisa kha a va pek mi hna ai an ti. Cu ta an lak duh lo tikah Judah Iskariot nih cun phaisa cu hmun thiang ah zei a va ti? A va chiah ti lo. Zei ti? A hlonh bak in hmun thiang a timi Jerusalem temple si ka ci cu. Temple ah a va kal i a phaisa cu a hlonh bak in a va hlonh i cuka Jerusalem hmun thiang bak cun a phaisa va hlonh dih bak cun a tli thluahmah. Hell tiang lan ko la tli. Zungzal a mit lomi hell meh kal. Laimi lakah hin mu Judah Iskariot hi a sual a ngaihchih sa van a kai lai tiah a chim tawk zong an rak um. Keimah hna zong nih ka theih. Cu hna pawl cu Bible biatak te rel lomi an si. Judah Iskariot hi van ah kai loin hell ah kal timi Bible ah tehte pali um. Ni na kan cawng manh lai lo. Cauk ka ṭialmi kha ṭha tein rak rel mu. Hell ah kal bak timi tehte hi Bible ah pali um. Kha pahnihnak kan zoh lai. Mathai 27 cang 19 si. Jesuh a sual lo zia tehte a khangtu biahngaltu pahnihnak cu nu a si caah hi Bible hi nu vialte nih van reltu pa te dai tein rak um la mu rak ngai law nu vialte nih khan ṭha tein rel hnik u. Zeicahtiah Good Friday ni ah khan Jesuh a sual lo zia tehte khangtu hi nu a si caah nan nu hawi a si caah nu vialte nih rel u law kha dai te ngai usih mu. Khat, hnih, thum, rel sih. Pilat cu biaceihnak khaan chung i a ṭhut lioah khan a nupi nih bia a hun cah i, Kha mipa sualnak zeihmanh a tuah lomi kha zeitihmanh in rak ti hlah, zeicahtiah zahan ah ka mang in kha pa ruangah khan sifahnak tampi ka in, tiah a ti. Kha Pilat nupi nih amah kha Judah eh, Rom biaceihnak i va kal i va chim zong a duh nain ai manh lo bia zong si lo, a huam lo bia zong si lo. Rom upadi nih hin nu kha biaceihnak inn sung luh an sin hna lo. Cucaah upadi nih a ka kham ti kha thei. A mang i a hmumi le a ruah tik a ṭih tuk. Kan pa nih biaceihnak ai pal sual lai ti a phang tuk. Jesuh kha vailam ah tah sual a si ahcun a hmumi kha kan cungah a tlung lai ti a hngalh a ṭih tuk hringhran i cucaah cun sinum pa kha kawh i ca ṭial i kha a rannak in Bawipa sin a va pe ti. Ca cu Pilat biaceihnak zung a phan i Pilat nih hun rel tikah kha mi pa sualnak zeihmanh a tuah lomi kha zeitihmanh in rak ti hlah. Amah ruangah ka mang ah harnak tampi ka tuar. Aw, kan nu zong nih Jesuh sual lonak kong hi a rak hngal ve mu. Kha bia kha Pilat nih a hmuh hnu ahcun a thinlung ah biakhiahnak a tuahmi cu Jesuh hi ka luatter hrim hrimhrim lai timi biakhiahnak a tuah i voi thum bak ai nolh. Kha zo si Bible ah voi thum timi kha. Luka dal 20 le dal thum Caang 20 le caang hnihnak kha nan rel lai i voi thum timi biafang kha a um le um lo zong kha ṭha tein ruat u law. Luka dal 20 le dal thum caang 20 le caang hnihnak nan hmuh si ahcun thang nawn in kan zapi then rel tu a si. Khat, nih, thum. Aza aza sa ko. Voi thum ti biafang um maw? A um lo ti. Voi thum timi aiawh te um maw? Laiholh nan nan philh cuahmah lai ti a phan um ngai te. Nan fale cheukhat nih cun Laiholh an thei ti lo hi mu. Laimi kong ah hin mu ka pa sita rak si balmi sa hoi cung tum nih a chimmi ka zumh bak. Vawleicung miphun vialte lakah titsa a ngei lo bikmi cu Laimi an si, kan si ee. Cucu ka zumh. Laimi cu mu Rangoon Mandalay an um zongah a rauh hlan ah an fale kha an holh an philhter hna. Ka fa nih Lai holh a thiam lo timi khi i uanthlarnak lei an lak. Ningzah an hngal ti lo. Kan fale Lai holh thiam lo lak i an ummi hi nu le pa nih kan ṭuanvo kan tlolh ti hna in nan hngal maw? Zoh u, Mizo khi America ah Mizo tampi an um ve. Asinain an fale pakhat hmanh Mizo holh thiam lomi an um hrimhrim lo. Biatak tein an chim Mizo holh annih cu. An fale zeitik hmanh ah Mizo holh thiam lo an umter bal lo. Nene ṭha tein ruat u thil um tin ka hi. Miphun timi cu zei holh si ko cu. Na miphun holh na theih lo si ahcun sorry si cang. Miphun in na tlau cang. Kha zeikhom an seh law nan fale pawl cu an thei ti lo cu dai te ṭha mu. Pathian a thei atu lio vawlei cung khuaruahhar fimnak si ka chim lio mi hi mirang holh in an hnah lut cu mu. Hi vawlei hi khuaruahhar in Pathian nih zong nih minung fimnak hi a hman. Asinain upa hna, atu nan relmi Baibal ah khan voi thum ti um lo nain voi thum ai um maw? Zei? Zei he? Hmm. Hoi timi hi voi thum ai awh a si ti philh hrim hrim hlah u. A voikhatnak cu a chim. A voihnihnak cu a chim ṭhan, ṭhan kha voi hnih. A voithumnak cun a chim ṭhan hoi. Hoi timi kha voi thum. Cucu kei ka lehmi Baibal ah hin fel tein ka ṭial i ka van rel ta lai mu. Nan dihlak van ka zul hlam zaangfahnak tein. Anih nih a voi thumnak ah Zei ruangah? Zei sualnak dah a tuah? A voi thumnak ah. Kawl Bible ka rel tel tawn hna i Kawl Bible zongah voi thum ti fiang ten um. Tungcing miau a rak ti. Mirang holh cu Pathian na ka zaangfah i ka inn ah hin version pahra kaa chiah i a biapi bik in ka zohmi cu pasarih an si. Cuka pakhat man an hrelh lomi cu the third time an ti dih ko. Pilate hi mu Jesuh a sual lonak hi voi khat lawng a chim lo, voi hnih lawng a chim lo, voi thum tiang ai nolh. A ruang cu mu nu hna an nu biacah a theih hnu ah Jesuh hi ka luatter bak lai. Ka luatter lo si ahcun kan inn ka hlam ngam lai lo. Ka biaceihnak zung in Rom ah direct in ka kal zong a hau lai. Zeicah? Pa vialte nih kan theihmi cu zei nupi neimi nih kan nu a lungtling lo ti theih bu i inn hlam a nomh lo ning cu mu. A rak ka sik bak lai ti theih bu i inn hlam a va nomh lo ning cu. Cucaah Pilate zong nih hin Jesuh hi ka luatter lo a si ahcun inn ka hlam tikah kan nu nih zeitluk in dah a ka mawhchiat lai, a ka sik lai timi a hngalh caah atu kan relmi Baibal ah voi thum tiang ai nolh i Jesuh ka luatter lai ti. Asinain Pilate nih a donghnak ah zei biakhiahnak dah tuah? An ruat bal maw? Zei biachahnak dah tuah? Voi thum kha Jesuh cu ka luatter lai a ti nain a donghnak bik Pilate nih zei ti? I kalpi u law vailam ah cun va tah kun u. Vawleicung i biaceihnak vialte lakah a ding lo bik biaceihnak cu Pilate biaceihnak. Ruat hmanh u. Kha thil hna kha ṭha tein ruat u mu. Kha ni ah khan Pilate te innchungkhar ah zei thil dah a cang timi kha cauk pakhat ka cawk i India ram ka um lio ah hin a a phaw kha ka zoh i Mirang holh se What happened to Pilate timi kha cauk kha ka zoh i a se cu cauk cu ka ti ka cawk i ka van rel cu mu a caan ah keimah te lawng ka ni a caan ah keimah te lawng ka ṭah chuak cu cauk a ṭhat khawh ning kha ni ah Pilate te innchungkhar i thil a cangmi vialte kha a van chim taktak ahcun a thiam khawh ning cu Pilate nupi kha a siavang cang. Sia kan pa hi tu tiang a rat hnga lo. Amah le mah ai ceih, a ṭhu kho lo, a zau kho lo. Zia bawipa tu tiang a rat lo e. Kha ni ah khan Pilate kha a rau tuk cu. Zei ruang dah rau? Amah lawng si lo khi zo man khi Herod sinah kalter i Herod sinah saupi Jesuh kha va rau i a rak kir ṭhan cu mu. Cucaah cu hlan ah biaceih ning a lo lo. A rau tuk an nu kha siavang cang. A donghnak cu innka kingh kha a van theih. E kan pa ra ai ti. Innka kha a van pan i a van hon tikah a van zoh a la an pa hmai kha cu bantuk hmai cu voikhat hmanh a muh bal lomi hmai si. An pa si a si a thei ko nain a ṭih tuk i zamtak na a ti me ti. Asinain ah kan pa pe si ko cu a van ti. An pa cu a van kuh i bia hal colh. Kha pa kha na thlah maw? Pilate nih cun a chim ngam ti lo. Zeicah a ṭih bikmi kha an nu nih a hal cang. Chim ngam ti lo i coka lei kha kal cuahmah ko. Pilate nupi nih cun sinum pawl kha Bawipa rawl ṭam ti nan hngal lo maw? Khul nan rawl to. Hro hna. Sinum pawl cun rawl cun van tuah sawsawk i cule cun cabuai khat lei ah nu ṭhu khat lei ah pan Pilate ṭhu i an Rom pathian Jupiter sinah rai van thawi ta rawl khaw ka van banh lai a van ti bak ah khan an nu nih a kut hnih bakin an pa buh khaw kha a rak huh. Ka chim ta rawl nai bar hlan ah ka chim ta kha pa kha na thlah maw? Pilate nih cun aw zeitluk ṭha tiah a thin ka hung tuk a rawl ṭam tuk a si le vang tuk i an cabuai kha aa tlaih a a dir i a leh ciammam i an buh an sa vialte sa te dih an nu zong cu a rak dir ve. Pilate nih an nu cu a kut dong bak kan sawh cang hi nu na si hi zei ruang ah dah ramkhel kong ai nai thlak peng kha pa kho anmah Judah mi zong nih a sualnak an hmu lo Herod sin zong ah ka kuat Herod zong nih sualnak a hmu lo kei zong nih ka hmu lo na biacahmi zong ka hngalh. An nu cu cabuai khat lei kam ah an pa chimmi a van theih. Anmah Judah mi zong nih sualnak an hngal lo. Herod sin zong ah ka kua le a sualnak a hmu lo. Kei zong nih ka hmu lo na biacahmi zong ka theih a sual lo timi zong ka theih a van ti tikah khat lei cabuai kam i a dirmen nu cu a kut a beng. A che Bawipa a cungai kai lawm tuk cu a sual lo ti na rak hngalh ve ko kai lawm tuk ai a van ti. Pilate nih zo An nu nih cun, Bawipa, cuti si ahcun na luatter ko lo maw? A ti ṭhan. Pilate nih khan chim cang ko ning kaw ti. Jesuh a luatter lonak kong, vailam ah va tah u a tinak a biachahmi kong cu chim a tim cang. Asinain aw, a van ti. Cule cangka an nu nih kan pa nih Jesuh a luatter lo ti a van theih bak cun a mang i a hmuhmi kha a ṭih tuk cang i cuticun sok a ngah cang i zeihmanh hngal loin ai teng colh i ṭuang an. Pilate nih cun an, an sibawipa kha kawi. Sibawi, sibawi ra ti. Kha lio caan ah khan mu Rom mirum pawl nih an private sibawi ngei dih. Hi Jesuh kong ṭialtu minung pali lakah Luka hi sibawipa si den thei ko lo maw? An sibawipa cu a rannak in a rak tli ai se an nu cu a kut le ke kha ṭhom dih cang i tom dih cang i meh meh a khul rak meh inak khan ah lupin cawi kha kha rak hmet ṭha tein rak kan mu ti sibawipa nih cun a inak khan ah khul rang va kal i thinghnah pakhat te kha va hnuai va hnuai va hnuai i a hnar ah a van bunh i kha kha ba man te an nih cun mu kha thil rim te kha a hnar a lu te an kut le ke an an van hme tikah nazi pakhat hnu ah a lung a fim i Cu tikah cun an sibawipa nih Pilat cu, Bawipa, a lung a fim, chawnh khawh a si cang. Cu tikah Pilat cu a van kun i, Vei mu, kha pa kha a sual lo ti ka theih ko nain vailam ah ka tahternak cu mu, nangmah zawn kan ruah caah si ee, a ti. An nu nih cun a ihbun. Ka zawn na ka ruah ahcun na thlah deuh ding si lai lo maw? A van ti rih an ti. Pilate nih cun a rem caan rem ah van lak cang. Aw, cucu pei nang cu kan inn ah na um i na hngalh lo cu. Ka biaceihnak inn tual i aw, uico hna an bo thawng na thei lo cu teh ti. Rom mi nih Judah mi cu minung an ti bal lo. Zei an ti? Uico ti hna. Ka biaceihnak inn tual i uico bo thawng na thei lo timi cu Judah mi nih an chimmi na thei lo cu ti. An nu nih cun a ihbun zei cu dah si ka theih lomi cu van ka chim ne. Vei aw, hitin an ti. Hi pa hi na luatter ahcun Caesar hawikom na si lai lo an ka ti cu teh. Kha pa kha mu, a sual lo ti ka theih na i vailam ah ka tahternak cu aw. Caesar sinah report an kan tuah lai i Caesar siangpahrang nih cun kha Pilat na ukmi nih an in duh ti lo caah na bawi ṭhutdan kha rak chuahtak cang an kan ti lai i bawipa ka si lai lo i bawinu zong na si lai lo. Kan bawi ṭhutdan pei chuahtak hauh lai cu. An nu nih a donghnak a rak chimmi cu ee bawinu ka si lonak cha cun vailam ah na tahtermi cu a rak ṭha deuh si cu ti tuah. A ding lomi an pa biaceihnak cu a hnatlakpi cang. A sullam na hngal maw? Pilate nih zei ruangah dah Jesuh kha vailam a tah? Nan hngal taktak maw? Zei ruangah? A bawi ṭhutdan i tlak a ṭih. A sual ruangah ti hrimhrim lo. Voi thum tiang ai nolh sual lonak kong. Asinain Jesuh kha a luatter ahcun a bawi ṭhutdan a tla lai amah kha. Nihin ah hin mu Jesuh kong a cawngtu hna Jesuh cu a sual lo na ti lai nain zei ruangah dah nihin ni tiang vailam ah na tahternak zei ruangah dah si? Na nunnak ah na nunnak bawi ṭhutdan ah ahodah ṭhu? Nangmah na bawi rih maw? I ruat u, mino hna, Laiholh a theimi hna, na thinlung na nunnak ah nangmah na bawi sual maw? Nangmah na ṭhut paoh ahcun Jesuh cu na thlak. Jesuh a ṭhut a si le nangmah tu kha tangah na ṭum lai. Cucaah cun caṭialtu nih a ṭialmi ka khuaruahhar ngaimi cu What Happened to Pilate timi cauk ka relmi ah tlangkomhnak a ṭialmi cu zeidah a si ti ahcun nihin ni tiangin ee Pilate le a nupi cu hell chungah an kut an i ṭawl lengmang nain a thiang kho ti lo. An nuva in hell an kal ko. Zungzal a mit lomi hell mei ah. Ṭha tein ruat u. Jesuh a sual lo tiah a titu biahngaltu pali lakah pahnih Judah Iskariot le Pilat nupi cu zungzal a mit lomi hell mei ah an kal. Atu tiang ai cuahmah ko lai. Na si ve sual maw? Ṭha tein ruat u nan nunnak ah. Mm. Suimilam pakhat a leng cang i. Pali lakah zeidah kan lim? Pahnih ti. Pahnih a tang rih ti. Jesuh sual lonak kong biahngaltu pahnih hna hi kan zoh ṭhan te lai i taksa rawl Pathian thluachuahnak kan ei hna lai i cu hnu ah cun Jesuh tehte pali lakah pahnih kan zoh te lai i cuka ah kan hmuh dingmi cu kan tlangtar ai ṭhumhnak hi Korin cakuat kan relmi kha a taktak in thil a can ning kan hngalh cang lai i zeicahtiah cun kan tlangtar hi zoh u law vailamtah timi cu cross a si ka ti cang kha mu. Mirang nih cross an ti. A tung a um i a cross tu a kalh tu cu a phei si. Cucaah cun vailamtah timi nih cun cross cu kehlei orhlei a tahtu kha um i vailamtah ah hin vawleicung minung vialte hi hmun hnih ah a kan ṭhen i hmun khat cu zei A tlau, le, a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si. Nihin a tlau lengmangmi na chia cun kan cawn cuahmahmi pakpalawng bia na ca si ko lai. Sinain orhlei kam ah zeidah a si? Kham lio lengmangmi hna ca cun zei? Pathian ṭhawnnak hmual. Mirang ah zeiti khakha? The power of God. Power. Nihin ni ah Israel le USA nih an hmanmi missile khi zeitluk in dah power a nei. Vawlei tangpi 60 ah a him cang an timi an chiahmi zong kha an missile an missile power nih cun ai tha hrim hrim lo. Bunker buster an timi bom nih cun mu pi 60 a lut ko. An van thlak ah khan a puak rih nai sai lo. Amah khan seh omi vawlei ah khan a lut cuahmah i Pi 60 hrang a luh tik a puak ciammam i. Cu power mual nih cun a hrawh cik cek ko. Nihin ah minung nih a sermi nuclear bomb te hna hi zeitluk na power nei. Cu biafang cu dawh si cu. Vailamtahnak hi a tlau cuahmah mi hna caah cun pakpalawng. Kei ka lehmi Bible ah cun pakpalawng si lo foolishness hruhnak a si. Sihmanhsehlaw orhlei kam ah khamh lio lengmang mi hna caah cun Pathian power si. Cu power nih zeidah ṭuan? A zumtu lungthin kha kan i chuahpimi kan kokek lungput kha a khuai. Satan nih kan nunnak ah hmun le hma a rak lakmi inn vialte kha vailamtah i Pathian ṭhawnnak hmual nih cun a khuai cikcek i a hrawh cikcek i amah pennak tu a dirh. Savannah ram uk cu pennak ti lawnglawng chimtu si. Cu pennak cu khuazei nai thawk. Kei cu fiang tein ka chim ko. Vailamtah Pathian ṭhawnnak mual a tep lomi nun ah pennak a lut bal lo. A lut an ti zong ah minung le kam i zuamnak menmen si lai. Pathian ṭhawnnak Vailamtah Pathian ṭhawnnak hmual nih na nunnak i Satan pennak kha a hrawh hlan paoh cu Pathian pennak phan lai lo. Thei u. A hram a um. Pennak hi aupi hmasat phung a si lo. Pennak a umtertu cu kan chungah Satan nih a penmi ram kha hrawktu a hau i cu hrawktu cu vailamtah Pathian ṭhawnnak lawnglawng si. Cu lawnglawng si. Cucaah cun tutan i kan cawnmi a bik takin nihin ni ah Good Friday ni kan cawnmi hi A kehlei kam vailamtah cu kehlei kam a um i a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia si. An nunnak ah zeihmanh rian a ṭuan lo i khatlei kam i orhlei kam ah khamh lio lengmang mi hna cu an chungah Pathian ṭhawnnak hmual kha a lut cang i cu nih cun Satan pennak vialte kha a hrawh i Pathian nih amah pennak cu a dirh. Vailamtah Pathian ṭhawnnak nih kan nunnak ah a hmual a ṭhawnnak a langh awk si. Cucu nihin ni ah tutan ah kan cawnmi si. Kan theih kan ngaimi bia vialte hi kan dihlak ca Pathian nih a thar i thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.